Раҫҫей гвардийӗн Чӑваш Енри ОМОН ушкӑнӗ 27 ҫул тултарчӗ. Ӑна 1993 ҫулта Шупашкарта йӗркеленӗ. Ятарлӑ ушкӑнра халӗ ҫӗр ытла ҫын пирӗн лӑпкӑлӑха сыхлать. Вӗсем эрнере тӑватӑ хут спортзалӗнче ҫакӑн пек тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Кӗрешӳ, бокс, дзюдо тата ытти хӳтӗлев тупӑшӑвӗнче сывлӑхне туптаҫҫӗ. Ятарлӑ ушкӑн ҫар тивӗҫне кирек хӑш самантра та пурнӑҫлама хатӗр. Ҫакна валли вӗсен мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Кунта акӑ мухтанма тивӗҫлӗ пӑшал винтовкӑсем, карабин курма пулать. Ҫакӑнпа, сӑмахран, икӗ ҫухрӑма яхӑн аякра вырнаҫнӑ снайпера ҫӑмӑллӑнах тӗп тума пулать. Унӑн оптики инҫетри япалана 12 хут ҫывхартса кӑтартать. Мобильлӗ ятарлӑ ушкӑн уйрӑмӗнче ҫар хатӗрӗпе тултарнӑ склад та пур. Ҫавӑн пекех хальхи йышши хӑватлӑ техникӑпа тивӗҫтернӗ. Вӑл шутра БТРпа. Саперсен ушкӑнӗ вара тӑтӑшах тӗрлӗ лару-тӑрӑва хутшӑнать. Чукун ҫул ҫывӑхӗнче халӗ те Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи ҫурӑлса сирпӗнекен ҫар хатӗрӗсем тупаҫҫӗ. Ҫак прибор пулӑшнипе тӗрлӗ тарӑнӑшӗнчен ятарласа шыракан тимӗр тавраша ним мар тупаҫҫӗ. Районсенче ҫулсем тӑваҫ, мӗнсем чакаласа кӑларҫ, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчисем тухаҫ, минӑсем, гранатӑсем, противотанковый минӑсем те тухаҫ. Чӑвашра любой района кинологсем, саперсем пирӗн яланах хатӗр дежурный смена, саперсем кашни кун суткипе дежурить тӑваҫ, кинолог суткипе дежурить тӑвать. Любой вӑхӑтра кашни вот пилӗк минут хушшинче пуҫтарӑнса тухма, тухса кайма хатӗр. Кинологсен уйрӑмӗнче вара тӑватӑ нимӗҫ овчарки. Ҫулталӑк ҫурӑри Сириус та ещӗкӗшне пытарнӑ гранатӑпа динамита пӗр йӑнӑшсӑр тупса палӑртать. Сирпӗнекен япала хунӑ тӗлте йытӑ тӳрех чарӑнса выртать. Кунти кинологсене иртнӗ ҫул кӑна 90 хут ҫакӑн евӗр тӗрӗслеве чӗннӗ. Вунсаккӑрӑшӗнче вӗсем сирпӗнекен хатӗр тупнӑ. Ҫапла майпа чылай инкеке сирсе яма пултарнӑ. Кунти салтаксем нумайӑшӗ Ҫурҫӗр Кавказра та пулнӑ. Ҫӗршыври лӑпкӑлӑха хӳтӗлесе хӗрӳ вырӑнсенче пуҫ хунисем те пур. Паян ҫар ретӗнче тӑракансем те яваплӑха туйса пирӗн лӑпкӑлӑха сыхлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.